في أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ما بعد, السلام عليكم warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Dari mga kakasih hatiranan, alhamdulillah, yan isap kita niyo waktu na to ini, amo na yung waktu puas maghrib. Insyaallah subhanahu wa ta'ala, hindi mga pakaradyan kalo-kalo lusong imbiya mga dayaw niya amuin mga pila adlaw ring habiyaw insyaallah ta'ala ya magluluan ng halaman na to insyaallah ta'ala in mga inikatan kakunahan na mo in panghindo asin kamukatan alaw man sin ini pakaradyan na to ini waktu ini yari nambuka na amuin email kato long tapatumtum waktu ini siya ini ang patuod katanggusin pangadji niya Madina Islamic University long ta kalokalo ini mamikilan pa siya ini mga magpasuong pa sa Allah Ta'ala si mga kamatauran ini lo paragbos ini magpasuong pa masin itukbal ko anak ini singkitan niyo mayroon na rin dengan Sheikh Bashir Amlani Ajuram فليتفضل سيادته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد, فحياكم الله وبياكم mahuli mga kaulungan iwan kalasahan si mahasot si mahatinggi Allah subhanahu wa ta'ala. Itukbal na to in sa ribu-ribu pagsyukur pamahasot si mahatinggi Allah subhanahu wa ta'ala. Amuin yanugaraan niya kita nusin ni'mat dakula, ni'mat kay ngatan singkatan. Amo na isa lago-lago ni'mat magdatong pamanusya, amo na ni'mat ka Islam. Una mo na mga katautay manguran singkitan niyo agama sin Allah subhanahu wa ta'ala. In agama singkitan niyo ini agama amuin karidaan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Sarta rin di agama ini jukop sin Allah subhanahu wa ta'ala mga kasyara-syaraan niya. Jukop niya mga kasyara-syaraan niya iwan sing kanikmat-nikmatan niya. Amuin di na maghajat ganapan iwan di makadjari kulangan. Wat malayng kanin agama ini suway tuod paragbuson sin tiap-tiap Muslim din doon hakabayaan si mahasot si mahatinggi Allah subhanahu wa ta'ala. Mahuli, in Allah subhanahu wa ta'ala nagparman, Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Haadlaw ini, jukop ko na kanyo in pag-agamasing kamo. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati. Jukop ko na kanyo in pag-agamasing kamo, iwan sing kanikmat-nikmatan ko kanyo. Waraditu lakumul islam dinan. Iwan piagrida ko na kanyo in agama pag-agamahan sing kamo amon in agama Islam. Naingaton sing kita nyo mga katautay manguran sing kami haagama si mahasos si mahatinggi Allah subhanahu wa ta'ala. In agama Islam wayron na dukaing agama tatay mauna hadarat sin Allah subhanahu wa ta'ala. Buat malengkan amuna in agama ini. Dahil nasabab yan nagparma ni mahasot si mahatinggi Allah. Inna ad-dina inda Allahil Islam. Sabon nato rin agama tupot tatay maun sin Allah. Amo rin agama sin Allah subhanahu wa ta'ala. Amo rin agama Islam. Damik yan na parman si mahasot si mahatinggi Allah subhanahu wa ta'ala.
وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامَ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ. Isyusulaw niya nagmuhot-muhot lima wag agama. Marugaing din sin agama Islam. Tanto tuod di tudtay maun ka na sin Allah subhanahu wa ta'ala. Sartain siya bilang din na jumlahan sin taon na lulusyo nga adlaw kiyama. Naday na sabab yan mga katutay manguran sin kami agama Islam. In agama Islam, among piyag-agamahan sin kita nyo bihayaon. Amo impiyag rida sin Allah subhanahu wa ta'ala katutan niyo. Naingaton sin kita nyo in agama ini nabangon siya hadwa usulan. Amo in suway paragbuson sin tiap-tiap Muslim. Hada dinuna mabniyun ala aslain azimain. In agama sin kita nyo ini nabangon siya hadwa usulan dakula. Iwan hadwa hag dakula. Biyasin nasabuti Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Al-aslul awwal alla na'buda illallah. Panagnaan usulan sin agama sin kita nyo amon suway paragbuson sin tiap-tiap Muslim. Amunain magtag-ipon siya pa Allah subhanahu wa ta'ala in wayrong pagtag-iponan niya bot malingkan Allah. Ini karwa alla na'budallaha illa bima syara'a Rasulullah. Ini karwa amuna hindi kita magtag-ipon pa Allah bot malingkan doon bang uno in kaya syara' kato tanusin Allah subhanahu wa ta'ala. Ay bima na bang biyariin in pag-ibadat, in pagdag-ipon sin Rasul sallallahu alaihi wasallam isuwayray sabiat in pagdag-ipon sin kita nyo mga katautay mga mga kama Islam. Na indwa usulan ini amuna in kaingatan singkatan amuna in al-ikhlas wal mutaba'ah. Amuna in ka-ikhlas iban si pagmutaba'ah pag-agad akakahinang halimpa si Nabi nato Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na indwa usulan ini mga katautay mga mo agama Islam huma rukna al-ibadah. Sila na ini in dua rukun sin ibadat. Dua rukun sin ibadat. Fala tasihhu ibadatun illa bi ikhlasil amali lillah wa mutaba'ati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Karena di masahih, di kumugdan, di tay mauning pag-ibadat sinang sulag manusia. Buat malengkan suway na on din dun kanindwaro kung sin ibadat ini amuning ka-ikhlas. Iban sin pagmutaba'a pangagad ha kakahinang sin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabang sopa ma, aon din na dua usulan inin wala di magbus. Upamahan niya ng bukmano siya nag-ikhlas pa Allah subhanahu wa ta'ala pag-ibadat niya. Naamusad niya rin na pag-ibadat niya wala kimugda nakakahinang sin Nabi sallallahu alaihi wasallam niya tudi tay maun ka na sin mahasud si mahatinggi Allah subhanahu wa ta'ala. Atawakalin ng bukmano siya. Iminang pag-ibadat pa Allah subhanahu wa ta'ala amon kimukugdan nindo napkakahinang sin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sumagawaway roon din nung kaning ka-ikhlas pa Allah subhanahu wa ta'ala. Sa munal tuorin pag-ibadat niya ininidi tayo maun ka na sin Allah subhanahu wa ta'ala. Buat malengkan dumagbus ka niya indwaro kun ini doon na pag-ibadat niya. Amuna in ka-ikhlas pa Allah subhanahu wa ta'ala iban pagmutaba'a pangagad akakahinang sin Nabi sallallahu alaihi wasallam pag-ibadat. Na indoy ni mga katautay manguran sing kami agama Islam. Amuna ipag-syahadat, amuna imma na si syahadatain. Amuin mamungin ang buok Muslim, magnak amuin sumaksi. Ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah.
amo na imagnaisaksi siya inwayroon susumbahon akasabunnalan bot maningkan Allah inini amo ni makna sing ka-ikhlas pa Allah subhanahu wa ta'ala. Iban sabunnato ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam daak Rasul sin Allah subhanahu wa ta'ala inini amo na makna si pagmutabaah pa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pag-ibadat. Na din nasabab yan sa suko si mga sila naggugulal Muslim amo indaran limalaptik sim pagsyahadat pag saksi akatunggal sin Allah pag-ibadat iban pagsaksi bunnato ni Muhammad daak sin Allah nasuway dumagbus din doon na pag-agaman niya ing pag-ikhlas iban pagmutabaah ing ka-ikhlas pa Allah subhanahu wa ta'ala iban na pangagad nakakahinang si Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na din na sabab yan mga katutoy manghuransin kami haagamasin Allah subhanahu wa ta'ala. Aung dua hadith si Nabi sallallahu alaihi wasallam amo in kiyawa rin di ikan niya in pagbahasaw na al-ikhlas iban si pagmutabaah. Hadith lagu-lagu si Nabi sallallahu alaihi wasallam law si Nabi sallallahu alaihi wasallam innamal a'malu binniyat sabon na tuod, in kakahinang pag-ibadat, suway siya sa sartaan si pagniyat. Inini dalil sing ka-ikhlas pa Allah subhanahu wa ta'ala. Damikian hadith si Nabi sallallahu alaihi wasallam. Amun hadith, kaya riwayat si Aisha radhiyallahu anha. Law si Nabi sallallahu alaihi wasallam, man ahdatha fi amrina hadha, ma laysa minhu fahuwa raddun. Isiusiulaw niyan himi ng bago. Den di apakaradya, den di apag-agama singkitan niyo. Amo in bukon na lamod din na pag-agama. Na inya to isulak kaniya sin Allah subhanahu wa ta'ala. Di tayo maun ka na sin Allah subhanahu wa ta'ala. Na din na sabab yung mga katotay manguran na mga agama Islam. Indua usulan ini hapag-agama amo ning ka-ikhlas. Ibang pagmutaba pa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amo na ini in asubuhun sin Allah subhanahu wa ta'ala hapanag na ang piyapanjari niya rin dia dunya sambil pakinahinapusan piyapanjari niya rin dia dunya asubuhun ni adlaw kiyama tungod sin duay biasin nasabot sin Abul Aliyah hawak po tiapsiran ni parman si mahasot si mahatinggi Allah subhanahu wa ta'ala fawarabbika lanas'alannahum ajma'in amma kanu ya'malun. Den di siapahan pa Allah subhanahu wa ta'ala tanto tuod asubuhon na mura sila kataan den naman hakata den naman napanag na ang piyapanjari sin Allah sambil pakinahinapusan asubuhon sila sin Allah ta'ala tungod sin kakahinang nila. Law sin Abul Aliyah kalimatan yus'alu anhum al-awwaluna wal-akharun madha kuntum ta'budun wa madha ajabtumul mursalin. Law sinabul aliyah dua law niya kalimah asubuhun sin Allah subhanahu wa ta'ala adlaw kiyamah im mga panag na ang piyapanjari niya iwan si kinahinapos ang piyapanjari niya rin dia dunya asubuhun niya sin dua kalimah panagnaan madha kuntum ta'budun iban unuin kiaunan niyo unin piyagtatag-ipunan niyo hawak suka mo dunya wa madha ajabtumul mursalin iban uno in sasambangan nyo ha mga karasulan piara si mahasot si mahatinggi Allah subhanahu wa ta'ala ay bimakna amunin al-ikhlas wal mataba madha kuntum ta'budun amunin ka-ikhlas pa Allah isimpyag ibadatan mo amunin Allah subhanahu wa ta'ala na isuway ko mag-ikhlas pa Allah subhanahu wa ta'ala suway ko manauhid pa Allah subhanahu wa ta'ala hindi mo limbangan di ko huminang limbang doon na pag-ibadat pa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa madha ajabtumul mursalin. Iban unoy sa sambangan niyo hama karasulan piara si mahasot si mahatingi Allah. Uno baha miagad baha kamo hadiaakan sin Rasul. Nagtaat baha kamo a Rasul. Inang nyo rabaha suntuan ni Rasul sallallahu alaihi wasallam makataan si pakaradjaan niyo.
labi luwa na pag-ibadat sing kamo na ininiasubuhon si mahasot si mahatinggi Allah subhanahu wa ta'ala. Na din na sa wabian mga katutay manguran sing kami masin Allah subhanahu wa ta'ala. Bukon in kagunahan sing kita niyo rindo na pag-ibadat sing kita niyo magpataod sadya kita no si pag-ibadat pa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa innamal ibratu bi ihsanil a'mal. Sumaga wa imataqaddam amuin suway na to halgaan. Amunain parayaw na to in pag-ibadat pa Allah subhanahu wa ta'ala. Dena sa mabyan uning beta sin Allah subhanahu wa ta'ala parman niya liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. In Allah subhanahu wa ta'ala tukason niya kita niyo asupaya kaingatan mangisyuring katutan niyo in nagmaray wa kakahinang niya. Nalaw sin Al-Fudail ibn Iyad at tungod sin ayat ini akhlasuhu wa aswabuhu. Ahsanu amala ay bimana akhlasuhu wa aswabuhu. Amuna in kakahinang sarayaw-rayaw apabila siya ang ka-ikhlas pa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa aswabuhu iwan labi kimugdan nindoon na kakahinang sin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ampa in kakahinang yan mabilang siya dena sarayaw-rayaw na hinang apabila in siya sartaan sing ka-ikhlas iwan kimukugdan din doon nakakahinang si Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sambil na asubo in Fudail ibn Iyad, Ya Ali, Ya Aba Ali, ma ma'na akhlasuhu wa aswabuhu. Law sin Fudail ibn Iyad na asubo siya. Ano law ni pagbahasahon mo amo in akhlasuhu wa aswabuhu. Law sin Fudail ibn Iyad. Idza kana al-amalu khalisan walam yakun sawaban lam yuqbal. Apabila law niya inkiaunan sin amal ibadat long tahalom ka ikhlas pa Allah subhanahu wa ta'ala walam yakun sawaban lam yuqbal sumagawa wayruun din doon kaniya in pagmutaba pa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na lam yuqbal di day maun ka na si mahasud si mahatinggi Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha kana sawaba apabila isabing kiaunan sin ibadat niyon kimugda nakakahinang sin Rasul sallallahu alaihi wasallam walam yakun khalisan lam yuqbal sumagawa wayroon din nuning ka-ikhlas sa pag-ibadat pa Allah subhanahu wa ta'ala na inyan di tay maun ka na si mahasud si mahatinggi Allah. Di na sabab yan mga katutay mahuran sin kami haagamasin Allah ta'ala amuyat tuing kagunahan sin kita nyo pag-ibadat pa Allah. Bukon magpataod na sadya sin ibadat sa wayroon din nuning ka-ikhlas atau magpataod sin pag-ibadat yauning ka-ikhlas sumagawa wayroon kimugda nakakahinang sin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Magpataod sin ibadat siyandig paagama sa wayroon na hinang sin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabukod ito'y kagunahan sumagawaing kagunahan mga katutay mahuran sin kami agama sin Allah subhanahu wa ta'ala. Amuna in dumagbo si indua usulan ini rin doon na pag-ibadat pa Allah subhanahu wa ta'ala indua rukun ini. Na din na sabab yan mga katutay manguran sin kami agama. Uno in pagbahasahon ka ikhlas pa Allah subhanahu wa ta'ala. Uno in hakikat sin ka ikhlas pa Allah subhanahu wa ta'ala. Law si Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. In ka-ikhlas huwa hubbullahi wa iradatu wajhihi. Siya na lang niya impaglasa pa Allah subhanahu wa ta'ala. Iban wayroon na kabayaan mo rin doon na pag-ibadat pa Allah ta'ala bot malingkan amurain Allah subhanahu wa ta'ala maksud mo. Amunain maksud mo ipagbak mo in Allah subhanahu wa ta'ala sambil kakitaan mo adlaw kiyama. Haadlaw pasurun na si Allah ta'ala katan si manu si alam si sulha. Sambil kakitaan nila ng kain nagpapanjari kanila amunin Allah subhanahu wa ta'ala. Amurati maksud. Din asawab lang si Ibnul Qayyim rahimahullahu ta'ala hanuniya niya. Wa hakikatul ikhlasi tawhidul muradi. Fala yuzahimuhu muradun thani. Law si Ibnul Qayyim rahimahullah.
in hakikat law niya sing ka-ikhlas pa Allah. Tauhidul muradi. Amura in tunggal da maksud mo amunin Allah subhanahu wa ta'ala pag-ibadat mo. Fala yuzahimuhu muradun thani. Sarta di siya sartaan sinikarwa maksud amun bukun na maksud pa Allah subhanahu wa ta'ala. Bukun na maksud rida sin Allah subhanahu wa ta'ala. Bimana in ka-ikhlas pa Allah subhanahu wa ta'ala makatutay manguran sing kami agama sin Allah ta'ala. Amo na impatudjuhon mo, impangatayan mo, hawak to ko tumindog mag-ibadat. Wayroon tudjuhan niya ba't malingkan Allah subhanahu wa ta'ala. Wayro maksurun niya ba't malingkan rida sin Allah subhanahu wa ta'ala. Wayro maksurun niya ba't malingkan imaangot ko, imuhuwat ko, sintumbas din na Allah subhanahu wa ta'ala. Amo yan imatan ka-ikhlas pa Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil ka-ikhlas, bukun amuin magriya. La turidu bihi riyaan wala sum'atan wala madhan wala thanaan. Among mga sila nag-iibadat pa Allah Ta'ala, nagpapakita kita sin amuin ang mal-ibadat nila. Nagpaparungog-rungog sin ibadat nila. Sin pagbasa nila sin Quran. Atawa ka na supaya sila po jihuniwan bantungon. Tanto tuod di mo kabaka naman siya ning ka-ikhlas pa Allah subhanahu wa ta'ala. Naday na sabab yan, impakaradyaan na mo yung labi kabugaan si Nabi sallallahu alaihi wasallam. Labi luwa na mga sahabat niya, amo na yung syirik sibi-sibi. Amo na yung syirik sibi-sibi. Karena salaw si Nabi sallallahu alaihi wasallam, akhwafu ma akhafu alaykum asyirkul asgar. Asyirkul asgar. Inna akhwafa ma akhafu alaykum asyirkul asgar. Sabon na tuurin labi ko kabugaan, amuin kabugaan ko kumugdan kaniyo. Law si Nabi sallallahu alaihi wasallam, amuna in asyirkul asgar. Amuna in syirik sibi-sibi. Sambil mi'nahan si Nabi sallallahu alaihi wasallam in syirik sibi-sibi. Yaqumur rajul fayusalli fayuzayyinu salatahu lima yara min nadhari rajulin ilayh. Law si Nabi sallallahu alaihi wasallam amo intumindog law niya ng bukusog. Fayusalli fayuzayyinu salatahu. Sumambahayang siya sambil amo impalingkaton niya, pahumputon ni pagsambahayang niya. Sa kahaba siya amo kakitaan sin usog. Sa kahaba amo ima atud kanilaw niya indugay usog. Ay man nakakikita siya si manusia. Hawak to imihin ang sinibadat, hawak to siya kakitaan, kikita sindugay manusia. Ampa niya parayawon pahumputo ni pag-ibadat niya pa Allah subhanahu wa ta'ala. Na inini kabukaan si Nabi sallallahu alaihi wasallam. Amuin kabukaan niya jumatuh kumugdan pa umat niya. Na din sa sababian ni Ibrahim alaihi salam. Nagpatilibon siya, hindi sila amuin makasuok pa pagsyirik pa Allah subhanahu wa ta'ala sin anak niya. In Ibrahim alayhis salam, nangin dua pa Allah. Wajunubni wa baniya an na'budal asnam. Ya Allah, paani ba kamilong niya iman sin anak ko? Paani ba ako iman sin anak ko? An na'budal asnam. In makapagtag-ipon kami asnam. Susumbahon marugaing din na Allah subhanahu wa ta'ala. May tain Ibrahim alayhis salam. Nagpatilibon pa Allah. Akar na makabuhaing pakaradyaan pagsyirik pa Allah subhanahu wa ta'ala. Mga katawtay, maguransin kami agamasin Allah ta'ala. Na din ang sabab yan mga katawtay, maguransin kami agamasin Allah subhanahu wa ta'ala. Amo yatima na sing ka-ikhlas pa Allah subhanahu wa ta'ala. Insuway dumagbus din doon hapag ibadat tayong ka-ikhlas. In wayroon amo in puhungon mo. Wayroon amo in huwat-huwaton mo. Doon na pag-ibadat mo pa Allah subhanahu wa ta'ala. Di na pagtuwad tungki mo. Di na pagsambahayang mo. Hapag zakat mo. Hapag haji mo. Hapag puasa mo. Buat maling ka na mo rin Allah subhanahu wa ta'ala. Karena magluog sadya kita ni mga katawtay manghuran na mo agama Islam. Apabila wayroon in ka-ikhlas doon na pag-ibadat sing kita niyo.
In Allah subhanahu wa ta'ala namayta, وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُوا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ حُنَفَاءَ وَيُقِيمُوا الصَّلَاةَ وَيُؤْتُوا الزَّكَاةَ. Parman sinamahasud si mahating di Allah, iwan wayroon namo sila naraak. Wayroon sila naraak. Buat malayng kani magtag-ipon pa Allah subhanahu wa ta'ala, tulos ikhlas kaniya. Amura yan yung kamayaan sin mahasud si mahating di Allah subhanahu wa ta'ala. Indo magbus ka to tanong ka ikhlas, pamahasud si mahating di Allah subhanahu wa ta'ala. Amya tima na sing ka ikhlas. Nauni maksud si mutaba'a pa Rasul sallallahu alaihi wasallam. In hakikat si pagmutaba'a pa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Muna. Dahil na mga nikmat sin Allah subhanahu wa ta'ala, mga katutay mauran sin kami agama sin Allah ta'ala. Amo na impyarahan kita nyo Rasul. Wayroon na mamarahin Allah subhanahu wa ta'ala. Amuin nagbayta aparman niya. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Amuin nagbayta in Allah ta'ala. Wayro na kulong niya nagpapanjari bag sa jini wan si bag sa manusia. Buat malengkan magtag-ipon kako. Ay bima na rin di ipiatarang sin Allah subhanahu wa ta'ala. Sin wayro maksud. Wayro dukay maksud sin pagpapanjari niya kato. Buat malengkan mag-ibadat kanya. Wayro timog to bin Allah ta'ala nagpatarang si maksud may takita niyo papanjari din dia dunya. Sumagawa piarahan kita nyo Rasul sin Allah subhanahu wa ta'ala hasupaya kaingatan na to bang biyariin na to ito na imaksud yat to amo ni mag-ibadat pa Allah subhanahu wa ta'ala kaingatan na to bang uno inhantang si pag-ibadat pa Allah subhanahu wa ta'ala kaingatan na to bang uno in sunna sin Nabi sallallahu alaihi wasallam pag-ibadat pa Allah subhanahu wa ta'ala iwan kaingatan na to bang uno hindi tatay maundi ng mga amal ibadat amon piyagmahukaw di kabayaan si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na din na mga nikmat amon na nikmat ini amon na impiyarahan kita sin Allah subhanahu wa ta'ala Rasul. Amon na nabi na to Muhammadun sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na in Rasul yan mga katutay manguran na mga kama-Islam. Amon na Nabi Muhammad salawatullahi wa salamuhu wa barakatuhu alaihi. Wajib in magtaat kaniya. Wajib in magad hakakahinang si Nabi sallallahu alaihi wasallam. Iwan magpatikupo ha mga diakan si Nabi sallallahu alaihi wasallam. Iwan paragbusunin paragbusunin diakan si Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wajib tiap-tiap muslim. Sa suko sin namayta. Sa suko sin namong sin asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Wajib ka ni magtaat pa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amo yan ni karwarukon simpag ibadat. Amo na ipagmutabaah. Na ipagmutabaah ini mga katutay mga na mga kama-Islam. Biyaitaan kita sin Rasul sin Allah subhanahu wa ta'ala. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Bunna tuod yan na kaniulong niya ha Rasul sallallahu alaihi wasallam in uswatun hasanah. Doon ha Rasul in uswa hasanah. In suntuan marayaw. In Nabi sallallahu alaihi wasallam suntuan marayaw. Wayroon na duga in suntuan singkatan ni bat malengkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Muna suntuan na pagtauhid pa Allah subhanahu wa ta'ala. Suntuan na pagdakwah. Suntuan na panawag-tawag din doon na pagtauhid pa Allah subhanahu wa ta'ala. Asupaya magbalik ingkatan si manusia pa Allah subhanahu wa ta'ala. Suntuan na pag-ibadat amo ni Nabi na to Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amo in suway na to upihan in kakahinang niya supaya nakita nyo kumugdan din doon na pag-ibadat pa Allah subhanahu wa ta'ala. Suntuan na akhlak. Suntuan na pangadatan ni Nabi na to Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Suntuan na katan simpakaradyaan inabi na to Muhammadun sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Naday na sa wabyan mga katotay mangurad sing kami agama sin Allah subhanahu wa ta'ala. Innabi nagpaibot-ibot tud kato tani. Hadith ning kana isya sin nabassa na to kain.
Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun. Isiusilaw nin himinang kakahinang bago. Pag-agama, hapag-agama. Ay mga nabukol lamod di mga plane, di mga airplane, bukol lamod. I mga cellphone, wayron lamod. I mga lilos, wayron lamod. Sa pag-ibadat, amon, huminang siya kakahinang, isandig niya pag-agama. At inapakaradyaan pag-agama. Wayron lamod si mga amuin sasakatan, si mga motor, iban sin uno-uno pa amon piyamong nila, bang so pa malaw niya bidaahon nyo law ni mga parkala, ini bidaahan nyo rin sa mga amuin, mga airplane, ni mga motor, iban sin kaywana. Impagyano ni agama, mga katutay, manguran na mo agama, Islam. Amon huminang ko, ibadat, kakahinang isandig mo pa agama. Amyo tilyangan hindi hadith. Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun. Isiusiulaw ngin himinang kakahinang bago hapag-agama. Amuin bukon na lamuda agama, gianap siya mo papag-agama. Fahuwa raddun. Nini isulak kaniya ing kakahinang ngin. Di tay maun ka na si mahasud si mahating di Allah subhanahu wa ta'ala. Na in Nabi sallallahu alaihi wasallam nagpaimot-imot kato. Sambil na sadya, in Nabi sallallahu alaihi wasallam nagpatumtum ang mga sahabat. Sambil na pagpatumtum si Nabi sallallahu alaihi wasallam, nagbak kasing patumtum yaon maon papangatayan si sahabat. Sambil on na rin kanila nagluha. Sambil nakapamong ya Rasulullah kaannaha mau'idatum muwaddi. Biasa pantunin patumtum mo yan amon paminmin mo na kamo. Paawsina, sugpatilaw nga inwasiyat mo kamo ya Rasulullah. Law si Nabi sallallahu alaihi wasallam biaksing kaya riwayat Irbad ibn Sariyah. Law si Nabi sallallahu alaihi wasallam usikum bitaqwallah was-sam'i wat-ta'ah. Panagnaan wasihatan takamu simpag mabuga pa Allah subhanahu wa ta'ala. Simpag mabuga pa Allah subhanahu wa ta'ala. Was-sam'i wat-ta'ah. Iwan sin asam wat ta'ah. Indo mungog kita niyo ay siyusin na hinang nakura na to. Iwan magtaat kita niyo ay siyusin nagnakura ka to tanin. Wa in ta'ammara alaykum abdun habashiyun. Minsan pa'y nagnakura ka to abd. Ipon habashi. Ipon habashi. Minsan pahapangatod si manusya imanusya na muna sa baba na manusya rin dia dunya. Apawila siya na hinang nakura insuway siya pagtaatan. Fa innahu man ya'ish minkum ba'di fasayara ikhtilafan kathira. Sabon nato risiyo si mabuhi mapuas ko, mapuasing kawapat ko. Makakita na siya lang niya amuin. Pagtungkakali sa taud-taud na pag-agama. Pagtungkakali sa taud-taud na pag-agama. Naday na sawab yan. Hawak to jumatu ininilaw si Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tumaod ni pagtungkakali. Tumaod na namong inini ibadat. Pagsakali bukon ibadat. Tumaod na namong ininilong niya. Manglalaraklo na sinagama. Sinakikat niya siya magdarayaw. Simpag-agama hula. Sambil mamong ininila akida law na sin Muslim. Pagsakaliin niya un akida si mga sila. Simiha apamaham. Sin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man si mga sahabat niya. Nadihilan kita nyo amuin. Pianduan kita si Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila jumato ini. Fa'alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'ir rasyidin al-mahdiyyin. Addu 'alayha bin nawajid. Law si Nabi sallallahu alaihi wasallam ibot panggawngot pangamdos ka mo rin doon na sunna ko. Asunna ko. Ay may mana magbalik ko pa sunna sin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iban sin kasunnat-sunnatan si mga khalifa niya. Ar-Rashidin. Addu 'alayha bin nawajid. Panggayong gungi ka mo rin doon, asunna ko. Biya si sapanto na mo yung kukut-kut nyo simbok gang nyo. Kut-kutan nyo simbok gang nyo sunna ko. Magbalik kita pa sunna si Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa iyyakum wa muhdatsatil umur. Iban hali ka mo, tinggalin niyo yung mga pakaradyaan bago.
hapag-agama amon siyandig pag-agama. Mga pakaradyaan bago amon siyandig papag-agama. Amo ini impagtaat pag-agad Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bukun impagtaat para Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Amuin doon apakaradyaan, amuin maggulal ko ini mala sa parasul sambil himinang ko kakahinang basa pagla sa parasul. Pag sakaliin niya wala na diaak si Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Wala na nahinang si mga kasahabatan si Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Ang pasilanay ni salasala naman siya para Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bang paglasara. Kumpasan ko wayroon makaliw paglasa si sahabat para Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Himinang si mga pakaradyaan pag ibadat. Laong nila inini ibadat pag sakali isan digmaon. Pagkakahinang. Apa isan digmaon papag-agama. Tinwayroon na diakan si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Atawakan sulangon inhantang si pag-ibadat si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sumambahayang zuhur 5 rakaat. Patauron talaw ni rakaat supaya mas mataw di pahala. Dabag so pamain yan pahala tanto tuod piya taod na si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Huminang si mga ibadat pindahunin hantang si pag-ibadat. Haunin pangagada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na din ang sabab yan, in Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, asabab si pag-imot-himot, asabab si pag-imot-imot niya ka to si parkala ini, amo impagtaat kanya, iban si pag-agad kanya, hawak tuman sin hajjatul wada, sa kahabain Nabi sallallahu alaihi wasallam, magparagbos, sing kakahinang din na makakahinang paghadji, din naman na pagtawaf, din naman na pagsa'i, Safa wal Marwa. Din naman na pag-ukuf sa Arafah. Din naman na pagtilo sa Jamarat. Sa kahawa niya ni magkahinang balik-balikan si Nabi sallallahu alaihi wasallam, lita'khudhu anni manasikakum. Suway nyo tuod kawaon din kako inhantang si paghaji niyo. Mahita, piya imot-imot si Nabi. Karena bang di ko kumugda nakakahinang sin Nabi sallallahu alaihi wasallam pag-ibadat, di tay maun sin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nay pangasubi rin kaingat mo sin niyaon law kakahinang sin Nabi nasuway na kita ni mga ji. Suway na to pangaji unang biyarin hantang si pagsambahayang sin Rasul. Rasul sallallahu alaihi wasallam sa kahawa siya sumambahayang. Hariwayat na sabot mamug siya sallu kama raaitumuni usalli. Sambahayang kamulong niya, sin kita nyo, sin kakita nyo kako, amoy si masambahayang. At niya sa panto ni Nabi sallallahu alaihi wasallam unahan ta. Bang biyariin siya lang ta magsambahayang, agaran ta, singuran ta. Biyatuin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Amuin, nagpaimot-imot ka to, tanyo si pag-agad, akakahinang niya. Apag-urul habitikan niya. Doon labi luba na rin kakahinang pag-ibadat si Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na din sa wabyan mga katutay manguransing kami agama sin Allah subhanahu wa ta'ala. In magad kaw ha Nabi sallallahu alaihi wasallam. In murul kaw halimpa si Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini ni sabab ikadawhat mo si paglasa rin na Allah subhanahu wa ta'ala. Sabab dakula kalasahan ko sin Allah subhanahu wa ta'ala. Misan pamarugal na kay may mga manusya. Amuin nagparagbos ko wasun na sin Rasul. Marugal na kay may mga manusya. May tabahalong na iututuan yan. Langon niya kamo yung mga pag-ibadat na mo. Basa kung uwi na inang sin Rasul. Di mugal sila kay mo sabab simbyat to. Natumtumabang kumiyagad na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kalasahan ko sin Allah subhanahu wa ta'ala. Aparman niya. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dhunubakum. Allahu akbar. Pamungal o Muhammad, in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Bang sopama in kamo naggulal. In kamo malasa pa Allah, nasuway kamo magad ka kulong si Nabi sallallahu alaihi wasallam. Magad kamo kakahinang ko. Fattabi'uni. Damang kamo miyagad na kako. Yuhibbukumullah.
kalasahan na kamo sin Allah wa yaghfir lakum dhunubakum iwan ampunun pa sin Allah subhanahu wa ta'ala pardusahan ni. Sunnah sin Nabi sallallahu alaihi wasallam isuway na tuhalkaan mga katutay mga uran ng mga agama Islam. Ngayon na sawabiyan mga katutay mga uran sin kami agama sin Allah subhanahu wa ta'ala. Mura-murahan ikita nyo taupikan si mahaso si mahating Allah subhanahu wa ta'ala. Doon na pagtunay sin maksud may takita nyo pepanjari sin Allah subhanahu wa ta'ala. Amunain kay ngatan nato wayron na duga ing maksud bot malingkan mag-ibadat pa Allah sarta taupikan kita nun sin Allah subhanahu wa ta'ala in maparagbus na to in sa lagu-lagu maksud ini biasing kaparagbus si Nabi na to Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Then nasawabyan tubtubon ko dito na sadya tumubtob mga katutay manguran sin kami agama sin Allah subhanahu wa ta'ala. Nabagso pa maon din na makaptangan sin kami wayron imamo simiha na lauta din na Quran iwan na sunnah sin Nabi sallallahu alaihi wasallam na inyat to din kamo iwan din na syaitan dabang so pa makimugdan labi luba na kimugdan na Quran iwan na sunnah sin Nabi sallallahu alaihi wasallam na amo yating kawaon sin kitanyo amo nating gayunggungan sin kitanyo mura-murahan nito papagbarakatun katutan sin Allah subhanahu wa ta'ala wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wassalamu alaikum wa